Que tú sabes por qué puerta hemos entrado, ¿no? Porque están los zapatos, aquella de allí. Están los zapatos allí. Tienen un listón con una maleta y se cogen los números que le vayan bien. 这真的是那个阿拉伯人吗？真的阿拉伯人。